Si, famia ta e base fundamental pa rehabilitacion di un adicto. Ban bisa cu tin famia, adicto tin tur cos, tin afecto, tin amor, tin tur responsabilidad cu un persona por sinti riba dje. Y famia, ban bisa, si nos ta haci un comparacion di adicto nan cu ta den rehabilitacion y adicto nan cu tin famia, esun cu no tin famia pa su proceso di rehabilitacion, e diferencia ta hopi grandi. Esun cu tin famia, casi 80-90% di adicto nan cu ta tin famia, logra su rehabilitacion exitosamente. Sin embargo, esun cu no tin famia, pa nos ta hopi mas dificil y e trabou ta bira hopi mas largo pa nos por logra un rehabilitacion exitoso. Es decir, cu famia ta un base importante pa e proceso di rehabilitacion. Punto cu e doctor a menciona importante. Tin un proceso na ora cu un persona ya caba rehabilita, ta na cas, pero hopi bia a menciona cu nan ta cay, bolbe bay, cay, bolbe cay. Tin señal prome cu nan cay. E señal aki cu nan por ta, cu kisas hende mester tene cuenta y toch desvia nan pa no cay. Esaki ta posibel? Si. Ora un persona bay den un proceso di rehabilitacion, ora nan ta bay cas, ora su proceso di rehabilitacion a keda cla, ban bisa, hopi di adicto nan, ora cuminsa bay den recaida, mas tanto, nan cuminsa prome cu usamento di droga manifesta diferente señal nan. Manera, por ehempel, nan cuminsa manipula, bira deshonesto, yega na cas, cuminsa anda cu hende nan cu no mester anda, cuminsa bira irritable, cuminsa bira agresivo, cuminsa perde un par di cos di cas. Si ta trahando, por ehempel, cuminsa yega laat di trabou, un dia yega y avisa cu no ta bay traha mas, tur esey ta señal cu aunke e persona no cuminsa usa droga bek, pero si ta preparando caba e caminda pa cuminsa usa bek. Kico ta conseho, doctor, pa tur hende cu tin un famia cu adiccion? Ban bisa cu tur hende cu tin un famia cu adiccion, mester ta hopi tolerante, prome cos importante esey ta, mester tin hopi amor pa nan, mester tin hopi dedicacion pa nan y, por supuesto, no por cansa pa yuda un persona, un familiar mas tanto cu tin un adiccion. Pasobra ta un camino hopi largo, hopi biaha, y esey no kier bisa cu den un solo momento bo por logra e rehabilitacion di un paciente, un persona cu ta adicto.